גוט מארגן, ערב שבת קודש פרשת קורח. מיר גיימיר יעצט מאכן השלמת הפרשה, ענדיגן די פרשה, אריינגיין אין משניות, גמרא, זוהר, הלכה און מוסר, און אריינגיין אין דעם הערליכן שבת קודש, און איך באקום כסדר וכו' וכו' וכו', אבער כ'האב באקומען איין phone call לעצטנס פון א בחור'ל, א צדיק פון א בחור, ער הערט שוין צו די שיעור פאר חדשים וואס איך ווייס, און ער לאזט מיך א message זאלסטו וויסן אז איך ליג דא אין שפיטאל, און די ערשטע זאך אינדערפרי וואס איך טו, איך הער אויס דעם חק שיעור, און איז זיך מחיה, און די אייבערשטער זאל אים שיקן א רפואה שלימה, אליעזר בן חיה פרימעט, א צדיק פון א בחור, לעזער! We love you! Okay, so זאל מען מתפלל זיין טאקע אז ס'זאל זיין אזעלכע רפואות און ישועות, ווייל לעזער וועט קענען ארומגיין פארציילן פאר די וועלט וויאזוי די אייבערשטער האט אים ארויסגעראטעוועט דארט און אים געמאכט ממש געזונט מיט א רפואה שלימה, עס וועט זיין א גרויסע קידוש השם. לאמיר אריינגיין דא אין די פרשה יום שישי, און וואס נאך האב איך געוואלט פארציילן? לאמיך זיך דערמאנען אינמיטן, די סחורה קומט אינמיטן די תורה, אה, איינער האט מיך געזאגט אז ער פלעגט לערנען דאס, פלעגט לערנען יענץ, ער האט אויפגעהערט אלעס, אבער די חק קען ער נישט אויפהערן צו לערנען. ער האט נעבעך, ער האט נישט קיין כח צו גארנישט, ער האט אויפגעהערט, עפעס גייט דורך א שווערע צייט יעצט, אבער די חק קען ער נישט, ווייל וואס? בעצם וואלט ער עס געוואלט אויפהערן אויכעט, ווייל ער האט נישט קיין געדולד צו לערנען. אבער עס איז דא אזעלכע גוטע מעשות אינמיטן, אז ער הערט עס צו די גאנצע צייט האפן, ווייל ער האפט ס'וועט אנקומען עפעס א גוטע מעשה. מתוך שלא לשמה, בא לשמה. so האב נישט מורא, גיי דערמיט, קומטס אריין, come for די סחורה, און stay for די תורה. א גוטן ערב שבת, עס קומט א beautiful שבת, און מיר גיימיר זיין אויבן אין די מרחקים, מיר גיימיר ארויפגיין אביסל אין די אין די Catskills פאר שבת, so רבותי, מיר גיימיר זיך אביסל יאגן, מיר ווילן נישט כאפן די טרעפיק באלד, לחיים לחיים, ס'הייבט זיך שוין אן טרעפיק, די עולם פארט שוין צו די country? נאכנישט officially, ניין? כ'מיין נאכנישט officially צו די country, ניין? ווען הייבט זיך עס אן? געווענליך נעקסטע וואך. לחיים לחיים. אונז Monsionians ווייסט מען נישט אזוי גוט אין די זאכן. מער ס'איז מער אזא א city זאך, מער די Brooklynites. לחיים לחיים. זאגט די הייליגע פסוק! קאפיטל י"ז פסוק י"ח, יז יח, seventeen eighteen, זאגט דער פסוק אזוי, ואת שם אהרן, און האלט אינמיטן פארציילן, אז זאלסט נעמען שטעקענעס, יעדער איינער זאל נעמען א שטעקן פאר זיין שבט, שרייבטס ארויף ענקער נעמען אויף דעם, ואת שם אהרן, תכתוב על מטה לוי, אויף מטה לוי, אויפן שבט פון לוי, זאל מען ארויפשרייבן די נאמען פון אהרן, כי מטה אחד לראש בית אבותם, ווייל ס'איז דא א יעדן איינעם איין שבט, כאטשיג דא האב איך צוטיילט אויף צוויי גרופעס, די בני לוי זענען בעצם אויך די כהנים, די כהנים זענען אויך צוויי, דאס זאגט ער דא, אז די כהנים און די לווים זענען צוזאמען, במילא וויבאלד ס'איז איין שבט, איז האט מען צוזאמען האט מען געשריבן אהרן וועלכע איז די הויפט פון שבט לוי. והנחתם באוהל מועד, זאלסט לייגן די אלע שטעקעלעך אין אוהל מועד לפני העדות, פאר די ארון וועלכע עס ליגן דארט אין די לוחות העדות אשר אועד לכם שמה, וואס איך וועל באשטימען א צייט אז מיין דיבור זאל דארט זיין פאר ענק, דאס מיינט די אוהל מועד וואס דארטן איז די פלאץ ווי די אייבערשטער האט גערעדט מיט משה רבינו וואס ער זאל זאגן פאר די אידן. והיה, און ס'וועט זיין האיש, דער מענטש אשר אבחר בו, וואס איך וועל אויסדערוועלן אין אים, מטהו יפרח, זיין שטעקן וועט בליען. ס'וועט זיין א miraculous event, דעם אויסגעטריקנטן שטעקנדל גייט פלוצלינג בליען, אן וואסערן, אן אקערן, אן זייען, אן לייגן גארנישט קיין seeds, העט מען זען ווי ס'בליט אויף. אזוי, א miraculous event. והשכותי מעלי, און איך וועל אפשטעלן פון אויף מיר את תלונות, די אפרעדונגען בני ישראל פון אידישע קינדער אשר הם מלינים עליכם, וואס זיי מאכן אנדערע אפרעדן אויף ענק. וידבר משה אל בני ישראל, און משה האט גערעדט צו די אידישע קינדער, ויתנו אליו, און זיי האבן געגעבן פאר אים, כל נשיאיהם, אלע זייערע נשיאים, מטה לנשיא אחד א שטעקן פאר איין נשיא, מטה לנשיא אחד א שטעקן פאר איין נשיא לבית אבותם, פאר זייער פעטערליכע הויז, שנים עשר מטות, 12 שטעקענעס, און מטה אהרן בתוך מטותם, און די שטעקן פון אהרן איז אויך געווען צווישן זייערע שטעקענעס, וואס שטייט דווקא צווישן, נישט מ'זאל לייגן ביי די corner ביי די עק, און דעמאלטס וועט מען זאגן ס'איז נישט fair ווייל ס'האט געהאט מער, ס'איז געווען נענטער צו די צו די ארון און ס'איז געזיצן פונקט אינדערמיטן מיט צוזאמען מיט יעדן איינעם, אזוי האט קיינער נישט געקענט קומען טענה'ן טענות אז ער איז עפעס special ווי א צווייטער. וינח משה, און משה. און וואס איז געווען? און משה האט געלייגט את המטות לפני ה' די שטעקענעס פארן אייבערשטן באוהל מועד אין די געצעלט. וואס איז וואס איז אן עדות אז די אייבערשטער האט מוחל געווען די זינד פון די עגל, ויהי ממחרת, און ס'איז געווען צומארגנס, ויהי ממחרת. דאס איז אייביג די איינע פון די חיזוק'ס וואס איך האב אמאל געהערט פון רבי שמואל ווידער, איך האב עס קיינמאל נישט פארגעסן דאס, איך האב עס געהערט נאכזאגן פון אז אייביג איז דא א tragedy, א מענטש גייט דורך עפעס, אדער א scandal, א מענטש גייט דורך עפעס, ער פילט דאס אויס וועלט, ער פילט מען קען שוין נישט, ויהי ממחרת, עס איז אייביג דא א מארגן, מארגן איז דא א נייע טאג, מען וועט זען וואס גייט זיין מארגן, ויהי ממחרת, און דא זעט מען געווען א מורא'דיגע זאך, ויבוא משה אל אוהל העדות, משה קומט צו די אוהל העדות והנה און אט, אדער והנה און אין, וויאזוי פלעגט מען עס טייטשן ביי ענק אין חדר? אין אין אדער אין אט? אין אט? והנה אין אט, ס'איז געווען אזא cut off, אין מיינע יארן מיין איך האט מען עס גע cut off, ס'איז געווען קודם אין אין, און ס'איז געווארן אין אט, ס'איז געווען פון מיין איך נ' אדער מ ט ביז נ' האט מען עס געטוישט, דעמאלטס איז נאך געווען, ס'טייטש מ ט איז נאך געווען ווארעם, ווארעם, און עס האט זיך אלעס געטוישט, געטייטעט זאל געטייטעט ווערן, און וואס? מ'זאגט נאך אלץ מוסי מוסי געטייטעט זאל געטייטעט ווערן? מ'זאגט נישט, דיין מנהל פלעגט עס זאגן? ער נאך מסתם פון מיינע צייטן. ס'איז מסתם א פרי מ ט. okay, והנה פרח מטה אהרן לבני בית לוי, און ס'האט געבליט די מטה אהרן, די שטעקן פון אהרן האט געבליט לבית לוי, ויוצא פרח, ס'איז ארויסגעקומען א בלום פון דעם, ויצץ ציץ, און ס'איז געווארן נישט נאר א בלום, נאר וואס איז געשען נאכדעם, ס'האט געשפראצט א פרוכט, ווען די בלום פאלט אראפ קומט ארויס א פרוכט פון דעם, ויגמול שקדים. מאנדלען זענען ארויסגעקומען דווקא מאנדלען, because מאנדלען represent ן עפעס דא, מען דווקא געטון די מאנדלען צו ווייזן דא אז ס'קומט שנעל, מאנדלען ווערט שנעל ארויסגעקומען אזוי, צו ווייזן אז טאמער איינער גייט זיך טשעפענען מער מיט א leader, די שטראף גייט קומען שנעל, אזוי ווי מ'זעט טאקע רשי ברענגט א אז עוזיה האט זיך געטשעפעט און גלייך איז ארויסגעקומען א קרעץ אין זיין שטערן, בלום, גלייך. so, אונז האבן שוין גערעדט וועגן איינע פון די איינע פון די הפטורות האבן מיר שוין גערעדט וועגן אים. ויצא פרח ויצץ ציץ ויגמול שקדים. ויוצא משה את כל המטות מלפני ה', ער האט ארויסגעברענגט אלע מטות יעדער זאל קענען זען, אל כל בני ישראל צו די אידישע קינדער ויראו און זיי האבן עס געזען. יעדער געזען, יעדער נשיא געזען וועלכע שטעקן ס'איז זיינס, ווייל זיי האבן געוואלט מאכן זיכער ס'איז זיינס. זיי האבן דאך ארויפגעלייגט זייער נעמען, אזוי ווי די magicians וואס לייגן א דאלער און זאגן שרייב ארויף דיין נאמען, און דאן ברענגט מען עס ארויס פון די מויל, מ'ווייזט קוק אן, דאס האט איר געשריבן? יא, ס'איז דיינס. so דא האט מען עס געזען, wow! ויהי מתי, יעדער גענומען זיין שטעקן, מען האט געוואלט prove ן אז ס'איז טאקע אמת, מען האט געקוקט אויף יעדן שטעקן און מען האט עס מען האט עס באטראכט, דאס איז עס טאקע? יא דאס איז. ויאמר ה' אל משה, און דער אייבערשטער זאגט פאר משה, השב את מטה אהרן לפני העדות, יעדער איינער קען זיך אהיים נעמען זיין שטעקן, אבער מטה אהרן זאלסטו צוריק לייגן דארטן לפני העדות למשמרת, ס'זאל זיין דארטן בלייבן פאר א משמרת אפצוהיטן דארטן לאות, פאר א צייכן לבני מרי. פאר די ווידערשפעניגע מענטשן, ותכל תלונתם, ס'זאל זיך ענדיגן זייערע אפ, חלאס, ס'זאל זיך ענדיגן זייער אפרעדעכצער מעלי פון אויף מיר, ולא ימותו, אזוי וועלן זיי נישט שטארבן. זעסט דאך, זיי האבן געהאלטן איין complain ען, זיי האבן געהאלטן איין שטארבן. איך וויל דאך זיי זאלן stop ן צו שטארבן. so, דאס לאז דארטן אלס א אנדענקעניש, און טאמער anybody נאכאמאל complain ט, געב א זאג, האלא, געב א קוק דארטן, וואס זעסטו? זעסט זיי שטעקן? וואס complain סטו? זעסט דאך דער אייבערשטער האט געוואלט דאס, און פערטיג, גיי מיט די רצון השם, און אזוי וועסטו נישט שטארבן, דער אייבערשטער וויל מען זאל לעבן. ויעש משה, און משה האט געטון כאשר ציווהו ה', אזוי ווי דער אייבערשטער האט באפוילן אותו, כן עשה, אזוי האט ער געטון. ויאמר בני ישראל אל משה, די אידישע קינדער האבן געזאגט צו משה לאמר אזוי צו זאגן, הן גוענו, אבדנו, כולנו אבדנו, נישט געווען אזוי פארלוירן, אונז זענען פארברענט געווארן אין פייער, אונז זענען אריינגעווארפן געווארן אין ערד, אונז האבן מען פייגערט אפ איינס נאכן צווייטן דא, וואס זאל דא זיין, וואס זאל דא זיין, און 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 אונז שפירט מען אזוי ווי אונז האבן אלע פארלוירן, זיי האבן פארלוירן, אונז דארפן חיזוק דא, כל הקול קול הקרב הקרב, יעדער וואס דערנענטערט זיך אביסל מער ווי זיין חבר, דערנענטערט זיך אביסל מער ווי מען מעג, אל משכן ה' צו די משכן פון אייבערשטן ימות, וועט שטארבן, האם תמנו לגבוה, זענען מיר דען געווארן הפקר צום שטארבן אויף יעדע קלייניקייט, מען גייט צו יעדע זאך גייט מען בום טויט שטראף טויט שטראף, וואס מען גייט נאר טון, מען גייט נאר איין move ארויף שטארבט מען, וואס וועט דאס זיין? ויאמר ה' אל אהרן, האט דער אייבערשטער צו אהרן אזוי, אתה, דו. so קודם זעסטו די בני ישראל רעדט צו משה, פארוואס זאגט דער אייבערשטער צו אהרן? זאגט רשי, למשה אמר, ער גערעדט, די אייבערשטער גערעדט צו משה, ער שיאמר אהרן, ער זאל זאגן פאר אהרן, ער זאל באווארענען אז די אידישע קינדער זאלן נישט אריינגיין אין בית המקדש, מען זאל, מען זאל honor ן די, מען זאל honor ן יעדער איינער'ס position, קריך נישט אויף קיין פלעצער ווי דו דארפסט נישט, דו belong סט דא, און דו belong סט דא. און דו belong סט דא, מיש דיך נישט אריין אין יענעמ'ס מעשה. אזוי רבי נחמן זאגט, זה מעשה שלי, זה מעשה שלו, ולמה לי, וויאזוי שטייט דארטן? וואס גייט מיך אן וועגן אנדערע מעשות? It's my story, it's his story. דו דו בלייב דא און connect געהעריג. זאגט ער אזוי, אתה דו ובניך און דיינע קינדער בית אביך און דיין און דיין family פון דיין טאטנ'ס איתך מיט דיר תשאו את עון המשכן המקדש. עטס וועטס טראגן די זינד פון די הייליגע זאכן, וואס מיינט צו זאגן? מען האט דאך איבערגעגעבן פאר ענק די אוהל, די ארון, די שלחן, די זאכן דארף מען היטן אויף די הייליגע זאכן אז ס'זאל נישט קומען א ישראל און צורירן. תשאו את עון כהונתכם, וגם את אחיך, און אויך דיינע ברידער, דאס מיינט צו זאגן די בני גרשון, די בני מררי, יעדער האט זיין דזשאב, מטה לוי, זיי אלע שטאמען דאך פון שבט לוי, שבט אביך, די שבט פון דיין טאטן, הקרב איתך דערנענטער מיט דיך, וילוו, און זאלן זיך באהעפטן, עליך, מיט דיר, ושרתוך, און זיי זאלן דיך באדינען, ואתה, און דו, ובניך איתך, און דיינע זין מיט דיר, זאלן זיצן לפני אוהל עדות, פאר די געצעלט וואס איז אין עדות. יעצט, ער זאגט די כהנים אז די לוויים גייען ענק באדינען, דאס איז זייער דזשאב, ושמרו משמרתך, און די לוויים זאלן היטן משמרתך דיין אפהיטונג, און משמרת און דיין אפהיטונג כל האוהל, די רעספעקט, זאלן אפהיטן די רעספעקט פון די גאנצע אוהל, אך אל כלי הקודש, צו די הייליגע כלים פונעם בית המקדש, די מנורה, די שלחן, מזבח, ועל המזבח, צום מזבח, לא יקרבו, זאלן זיי זיך נישט דערנענטערן, ולא ימותו, זיי וועלן נישט שטארבן, אויב זיי וועלן זיך נישט דערנענטערן, גם הם אויך זיי, גם אתם, אויך ענק, די כהנים. ונלוו. ער דארף וואטשן, ער דארף וואטשן אז זיי זאלן נישט דערנענטערן דערצו. ונלוו אליך, און זיי זאלן זיך באהעפטן מיט דיך, ושמרו את משמרת אוהל מועד, און זיי זאלן אפהיטן די אפהיטונג פונעם אוהל מועד לכל עבודת האוהל, צו אלע, די גאנצע ארבעט, אלע מיני ארבעט פון די געצעלט, וזר, און א פרעמדער, לא יקרב אליכם, זאל זיך נישט דערנענטערן צו אליכם צו ענק, ושמרתם, און איר זאלט וואטשן, את משמרת הקודש, די אפהיטונג פון דעם הייליגקייט, ואת משמרת המזבח, די אפהיטונג פון דעם מזבח, ולא יהיה עוד קצף על בני ישראל, און אז עטס וועט טון אלעס ריכטיג, גייט נישט זיין מער קיין מארד צווישן אידישע קינדער, ואני, און איך, הנה לקחתי את אחיכם הלוויים, איך האב דאך גענומען דיינע ברידערס די לוויים, מתוך בני ישראל, פון צווישן די קינדער פון ישראל, לכם, פאר ענק, מתנה, נתינים, איך האב דאך געגעבן א מתנה, זענען זיי געגעבן געווארן, אבער נישט אז זיי זאלן זיך באדינען מיט זיי פאר mundane וואכעדיגע זאכן, נאר לה', פארן אייבערשטן, זיי זענען געגעבן געווארן זיי זאלן דינען די עבודה אין בית המקדש, לעבוד את עבודת אוהל מועד, צו ארבעטן די ארבעט פון אוהל מועד, ואתה ובניך איתך, און דו אהרן און דיינע זין מיט דיר, תשמרו את כהונתכם, זאלט עטס אפהיטן ענקער כהונה לכל דבר לכל דבר המזבח, צו אלע זאכן וואס געהערן צום מזבח, און עם הבית לפרוכת, און צו די עבודות וואס belong ען צו די אינעווייניגסטע חלק, לבית לפרוכת, און די אינעווייניגסטע זייט פון די פארהאנג, ועבדתם, זאלט עטס ארבעטן עבודת מתנה, א ארבעט וואס איז א געשאנק, אתן וועל איך געבן את כהונתכם ענקער כהונה, דאס מיינט צו זאגן, דאס איז נישט קיין punishment, דאס איז א מתנה. ס'איז אזוי ווי א מענטש וואס איז א גרויסער חסיד פון זיין רעבן, און דער רבי זאגט אים, דו גייסט אריינרוקן מיין בענקל, אדער דו גייסט אנגיסן מיין כוס. ס'איז נישט קיין דזשאב וואס זיי באקומען יעצט, אך, מ'מוז יעצט אריינרוקן די בענקל. טאמער יא, excuse me, ס'איז דא מענטשן וואס וואלטן גע'חלש'ט פאר דעם. איך גיי אונטערהאלטן דעם רעבן. איך גיי drive ן דעם רעבן. ס'איז נישט קיין pressure אזוי ווי, אך, איך drive דעם רעבן. טאמער יא, איז אדער נישט קיין רבי אדער ביסטו נישט קיין עכטע חסיד. איינער וואס איז א עכטע חסיד, איינער וואס איז באמת, פרייט זיך אזוי שטארק אז די גרעסטע מתנה וואס דו קענסט אים געבן איז, דו גייסט טון די עבודה. דא רעדט מען דאך פון דעם הייליגן באשעפער, והזר הקרב יומת, א פרעמדער זאל זיך דערנענטערן, וועט געהארגט ווערן בידי שמים. וידבר ה' אל אהרן, און דער אייבערשטער גערעדט צו אהרן, ואני הנה נתתי לך, איך גיי געבן פאר דיך את משמרת תרומתי, די אפהיטונג פון מיינע אפשיידונג, וואס מיינט צו זאגן, דער אייבערשטער געבט זיינע תרומות פאר די כהנים, אבער זיי דארפן אכטונג געבן אז עס זאל נישט טמא ווערן, לכל קדשי בני ישראל, אלע הייליגע פון די אידישע קינדער, לך נתתים, צו דיר האב איך זיי געגעבן, למשחה, צו גרויסקייט, ולבניך פאר דיינע זין, לחק עולם, אלס אן אייביגע געזעץ. חק ווערט דערמאנט דא, זעסטו? וואס קען מען אריינטייטשן? לאמיר זען אויב מען גייט אריינטייטשן א טייטש דא. ואני הנה נתתי לך את משמרת תרומתי לכל קדשי בני ישראל, איך געב פאר אלע אידן עפעס וואס מען קען ווערן הייליג מיט. אידישע קינדער, עטס ווילטס הייליגן זיך? לך נתתים, איך געב עס פאר ענק, למשחה, צו ברענגען משיח. ולבניך פאר דיינע קינדער, נישט לאמיר זאגן אז עס איז נאר פאר אלטע מענטשן, דיינע קינדער אויכעט, לחק עולם, עס איז א חק פאר די גאנצע וועלט. okay, מ'האט אריינגעטייטשט דאס אויך. זה יהיה לך, דאס זאל זיין פאר דיר, מקודש הקדשים פון די holy די holiest, פון די גאר הייליגסטע מן האש, פון די פייער, נאכדעם וואס מ'האט שוין מקטיר געווען די אימורים אויפן פייער, כל קרבנם, אלע זייערע קרבנות, לכל מנחתם, צו אלע זייערע מנחות ולכל חטאתם, און צו אלע זייערע חטאות, און לכל אשמם, אלע זייערע אשם'ס, אשר ישובו לי, וואס זיי וועלן צוריקקערן צו מיר, קודש קדשים זיי די holy די holiest, לך היא ולבניך, איז עס געהערט פאר דיך און פאר דיינע זין, בקודש הקדשים תאכלנו, דאס זאל מען עסן נאר אין א הייליגע פלאץ, דאס איז די עזרה. כל זכר יאכל אותו, נאר זכרים זאלן עס עסן, קודש יהיה לך, הייליג זאל זיין פאר דיך, פארוואס פרויען האבן נישט געקענט אריינקומען דארט אין די עזרה, ווייל מען האט נישט געוואלט האבן קיין distractions, מען האט געוואלט זיין straight הייליג דארטן. וזה לך, און דאס איז פאר דיר, תרומת מתנם, ס'איז א אפשיידונג פון זייערע מתנות, וואס בעל הבית שענקט פארן כהן פונעם קרבן, וואס דאס איז לכל תנופות בני ישראל, צו אלע זאכן וואס מען דארף אויפהייבן פון די אידישע קינדער, דא רעדט מען פון די קרבן תודה, די שלמים, די איל נזיר, און וואס דער כהן באקומט, די חזה ושוק וואס מען הייבט אויף, לך נתתים, פאר דיך האב איך עס געגעבן, ולבניך ולבנותיך, פאר דיינע זין און פאר דיינע טעכטער, איתך, מיט דיר, לחק עולם, פאר אזא אייביגע געזעץ, כל טהור בביתך, יאכל אותו יעדער וואס איז ריין, און עס קומט פארמערן די ווייבער אויכעט, אין דיין שטוב, יאכל אותו מעג דאס עסן, האסטו נאך א פשט אין די חק דא, אז וואס? מיין מאמע זאגט מיר אז זי, מיין מאמע הערט צו יעדן טאג די חק, זי שעפט נחת, זאגט מיר, ווייסט איך בין א פרוי, איך האב קיינמאל נישט געלערנט די אלע זאכן, איך האב אזוי הנאה, איך הער צו די אלע זאכן, ס'איז אזא געשמאק, און זאגט מיך guess what, איך זיץ אין store און מענטשן קומען אריין דארטן, פרויען, מיין עידזש, יונגערע, עלטערע, זאגן איך הער צו די חק, דו ווייסט זאגט מיין מאמע, האסט אסאך פרויען וואס הערן צו, אסאך תלמידות, און מענטשן ווערן גלייך געטריגערט, פרויען טארן נישט לערנען! האסטו דא א אפענע פסוק וואס זאגן אז חק איז געמאכט פאר מענער און פאר פרויען, איך האב שוין גערעדט אמאל וועגן דעם, אז שרה שנירער פאר זי האט געמאכט די גאנצע איבערקערעניש אז זי האט געמאכט א מיידל school, איז נישט געווען אזא זאך ווי א מיידל school. שרה שנירער איז געווען, איר טאטע האט איר געקויפט א חק מיט עברי טייטש, און זי איז געגאנגען, wow, פארוואס זאלן די פרויען נישט הערן דאס? מען הערט דעם דבר השם. so וזה לך תרומת מתנם לכל תנופות בני ישראל, עס גייט אויפהייבן די אידישע קינדער, עס איז א מתנה פאר די אידישע קינדער דאס אז די אידישע קינדער זענען אפגעשיידט פון יעדן איינעם, אונז האבן מיר עפעס העכערס, לך נתתים, כ'האב עס געגעבן פאר דיך, ולבניך פאר דיין זון, און guess what, ולבנותיך איתך, און פאר דיינע טעכטער אויכעט מיט דיר. אז וואס? לחק עולם, לחק זאל זיין פאר די גאנצע וועלט, כל טהור בביתך, ס'מאכט ריין דיין הויז, יאכל אותו, עסט עס, עסט עס אויף, אזוי ווי יעדן טאג עסט מען פרישטאג, אזוי טאג יעדן טאג לערנען חק, האב איך אריינגעווארפן א פשט דא אויכעט. כל חלב יצהר, יעדער פון די בעסטע פון די אויל, וכל חלב תירוש, און די בעסטע פון די וויין, ודגן, און די תבואה, ראשיתם, זייער ערשטע, דאס מיינט תרומה גדולה, אשר יתנו לה' לך נתתים, אלעס וואס מען גייט געבן פאר די אייבערשטער, גייט מען, האב איך זיי געגעבן פאר דיך, פאר אהרן און זיין משפחה, עטס פון דעם עסן. ביכורי, די ערשטע געצייטיגטע כל אשר בארצם, פון אלע פרוכט וואס געפונען זיך אין זייער לאנד, אשר יביאו אל ה', וואס זיי וועלן ברענגען צום אייבערשטן, לך יהיה, וועט עס זיין פאר דיך, פאר אהרן, כל טהור בביתך יאכלנו, יעדער איינער פון זיין הויזגעזינד זאל עס עסן, כל חרם בישראל, יעדער חרם א איד, דאס מיינט א איד איז מחרים עפעס פון זיין פארמעגן, פאר די הייליגקייט, לך יהיה, געהערט פאר דיך, כל פטר רחם, יעדער ערשטער געבוירענער, לכל בשר, צו יעדע יעדע באשעפעניש, אשר יקריבו לה', וואס מען וועט מקריב זיין, ס'גייט ארויף ביי בכור בהמה, צום אייבערשטן, באדם, ביי מענטשן, און ביי בהמה, ביי די בהמות, אלע ערשטע געבוירענע פון די בהמות זענען הייליג, מען דארף עס געבן פאר די כהן, און ער איז עס מקריב. יהיה לך, ס'זאל זיין געהערן פאר דיר, אך, וואס הייסט געהערן פאר דיר, וויאזוי א בכור אדם, יעדע ערשטע קינד געהערט פארן כהן? דו ביסט א בכור? ניין, דו ביסט די יונגסטע, ניין? פון די יונגערערע, איינס, האסט נאך א יונגערע שוועסטער. so די עלטסטע, דיין עלטסטע איז א זון? איז א א ניין, okay, שוין, דו ביסט פטור. but די עלטסטע זון, דו וואלסט געקענט, כ'מיין, ס'דא מענטשן וואס קענען באשטיין די כהן זאל עס keep ן, but וואס פשט אין דאס? די כהן האלט עס נישט, נאר וואס דען? אך, פדות תפדה, אויסלייזן זאלסטו אויסלייזן את בכור האדם, די בכור פון א מענטשן, דא זעסטו די פשט פון א פדיון הבן. פיני, דו ביסט די יונגסטע, ניין? כמעט. כמעט, יעדער איז כמעט. ברוך השם. די עלטסטע איז א זון? יא. נו, וואלסט געקענט באשטיין די כהן זאל אים האלטן? ניין. ניין? okay, ס'איז זיך געלוינט די פינף סלעים, אמת? So דאס איז געשען דא. אז פדה איז תפדה, מען דארף אויסלייזן די את בכור האדם בכור פון א מענטש, את בכור הבהמה, אה די עלטסטע, הערסטו? די עלטסטע ברודער פון פיני איז זיין proud יעצט. דיין ברודער האט דיך נישט געוואלט פארקויפן. ער האט הנאה געהאט מען האט דיך איינגעקויפט, איז געווען די בעסטע investment זאגט ער. אמת? שוין. פדה תפדה אויסלייזן זאלסטו אויסלייזן את בכור האדם בכור פון א מענטש, ואת בכור הבהמה הטמאה, די בכור פון א בהמה טמאה, וואס הייסט די בהמה טמאה? פטר חמור, יא? פדיון פטר חמור. תפדה זאלסטו אויסלייזן ופדויו און זיין א בכור אדם'ס אויסלייזונג מבן חודש תפדה פון אזא חודש ווען ער איז 30 טעג אלט, תפדה זאלסטו אים אויסלייזן בערכך מיט די שאצונג כסף פון זילבער, חמשה שקלים, 5 שקלים, בשקל הקודש אין די וואג פון הייליגע שקלים, 20 גרה, איז א שקל איז 20 גרה. דאס איז נאך עד היום די זעלבע פרייז, ס'איז נישט ארויפגעגאנגען, געז איז ארויפגעגאנגען, עסן איז ארויפגעגאנגען, ביי די 5 סלעים, די 5 שקלים, say, מען ציילט אפ 5 שקלים, איינס, צוויי, דריי, פיר, פינף, די כהן מאכט די transaction, און אזוי גייט עס, און מען באקומט צוריק די baby. אך בכור שור, נאר א בכור פון אן אקס, או בכור כשב, אדער א בכור פון א שעפס, או בכור עז, אדער א בכור פון א ציג, לא תפדה, קענסטו נישט אויסלייזן, קודש הם, זיי זענען הייליג פון ווען זיי געבוירן. את דמם, זייער בלוט, תזרוק, זאלסטו שפריצן על המזבח, אויפן מזבח, ואת חלבם זייער פעטנס, תקטיר, זאלסטו מקטיר זיין, אשה, א פייער קרבן. די פלעגט אויך אין פאר מ"ט פלעגט מען זאגן א פייער אפפער. מען קען נישט מיינען, וואס מיינט א פייער אפפער? היינט ווייסט מען א offering, מען אפערט פאר די אייבערשטער. א פייער קרבן, לריח ניחוח פאר א געשמאק, גערוך להשם פארן צום אייבערשטן, ובשרם יהיה לך, און זייער פלייש, זאל עס געהערט צו דיך, צו אהרן זיינע קינדער. אזוי ווי כחזה התנופה, אזוי ווי די חזה התנופה וואס מען הייבט אויף, יא, פון די קרבנות שלמים, אזוי ווי מען האט שוין דערמאנט פריער, וכשוק, די חזה ושוק, כשוק הימין און די רעכטע שוק, לך יהיה, דאס זאל זיין צו דיר. עס מיינט צו זאגן א גלייכן צו די בכור, צו א קרבן שלמים, וועלכע מען קען עסן 2 טעג מיט א נאכט. געדענקסט יעדן טאג פאר עד שיבוא קדוש שלישי, זאגט מען הבכור נאכל לשני ימים ולילה אחד. פאר 2 טעג און איין נאכט. כל תרומות הקדשים, אלע אפשיידונג פון די הייליגע זאכן אשר ירימו בני ישראל להשם, וואס די אידישע קינדער וועלן אפשיידן צום אייבערשטן נתתי לך, האב איך געגעבן פאר דיר, ולבניך פאר דיינע זין, ולבנותיך פאר דיינע טעכטער, איתך מיט דיר, לחוק עולם, נאכאמאל, wow, דריי מאל מיט חוק, פאר א אייביג געזעץ, ברית מלח עולם היא, דאס איז א בונד, וועלכע איז אויף אייביג, פונקט ווי זאלץ, וואס האלט זיך אייביג, א זאלץ, א מענטש, אמאל נישט געווען קיין fridge, וויאזוי האט מען געהאלטן פיש, וויאזוי האט מען געהאלטן פלייש פריש? מען האט עס נישט געהאלטן פריש, מען האט עס איינגעזאלצן, נאר מען האט עס געקענט האלטן פאר וואכן, פאר חדשים. עס איז געווען איינגעזאלצן. לפני השם, לך, אמאל איז געווען זאלץ די biggest commodity. איינער וואס האט געהאנדלט מיט זאלץ האט געמאכט אסאך געלט. אין מאראקא, יעדע אידישע געגנט הייסט מלח. מלח, ווייל מען פלעגט זאגן אז די אידן האבן געהאנדלט מיט האלץ, זאלץ. זיי זענען געווען די רייכסטע מענטשן דעמאלטס. לך ולזרעך איתך, איתך, פאר דיך און פאר דיינע קינדער מיט דיר. זאל מען אויסטייטשן דעם פסוק אויכעט? Okay. כל תרומות הקדשים אשר ירימו בני ישראל. אז די אידישע קינדער וועלן זיך אויפהייבן. ירימו קען מען מיינען אויפהייבן. מיט קדושה, להשם, זאל זיין צום אייבערשטער, זאלסטו וויסן אז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א מתנה. נתתי לך, איך האב געגעבן פאר דיך, ולבניך פאר דיינע זין, ולבנותיך פאר דיינע טעכטער, איתך מיט דיר, לחוק עולם, א חוק איבער די גאנצע וועלט. ברית, עס היט אפ די ברית, מלח, עס preserve ט עולם, ברית מלח עולם היא, עס preserve ט אז אז זאל זיין הייליג, לפני השם פון אייבערשטער, לך ולזרעך איתך. נישט נאר די, נאר עס האבן זרע קודש אויכעט, הייליגע קינדער, און עס האבן הייליגע דורות. אז מען זיצט און מען לערנט און מען פארברענגט די טעג מיט תורה versus אנדערע שטותים, מאכט עס אויך אז מען זאל האבן נישט נאר האבן הייליגע טעג, מען זאל האבן אויך הייליגע גוטע קינדער. Wow, דאס איז די רמזים דא, פליט, ס'פליט רמזים, דרוקט עס אלעס אינעם ספר. ויאמר השם אל אהרן, האט דער אייבערשטער געזאגט צו אהרן, בארצם, אה! אין זייער לאנד, לא תנחל, זאלסטו נישט באקומען קיין נחלה, די לוויים, וחלק און א טייל, לא יהיה לך, וועט נישט זיין פאר דיר, בתוכם צווישן זיי, פארוואס? אני חלקך, איך בין דיין טייל. What a beautiful moment, דער אייבערשטער זאגט פאר זיי, עטס מיינטס עטס דארף זיין stuck מיט ערד און האנדלען מיט אקערן און זייען, איך בין ענקער חלק. ס'איז אזא מין connection, דאס איז מיין נחלה, דאס איז מיין piece of land, איך רעד אסאך מער, איך רעד דאך, it's me, אני חלקך בנחלתך בתוך בני ישראל, פון צווישן די אידישע קינדער, ולבני לוי הנה נתתי, און פאר די קינדער פון די זין פון לוי. האב איך יעצט געגעבן כל מעשר יעדע צענטל בישראל פון די אידן, מעשר, פארוואס הייסט מעשר א צענטל? ווייסטו? מעשר. פון 10. איינס פון 10. מעשר. זעסט, וועגן דעם ווערט מען א עושר. עושר. אשרי בשבילתו תתעשר. אזוי, כל מעשר בישראל לנחלו. איינער האט מיך אמאל געזאגט ס'איז דא א מעשר app. האסט אמאל געהערט פון דעם? יא? האסט עס? דו געסט עס? א וואס? א מעשר app. אלע income קומט אריין דארטן, און 10% אויטאמאטיש קענסטו געבן פאר דיין charity. דארף געוואר ווערן ווער ס'איז, אפשר קען ער sponsor ן. וואס? קען נישט straight געבן. אה, מ'קען עס נאך שטעלן, מ'דארף רעדן צו די טויגליכע דארטן. אה, מ'דארף זיי נעמען, ער זאגט נאר די numbers. וואס? מעשר app? מעשר app. מורא'דיג. מעשר. אה, האסט געמיינט מייז. mouse trap, הא? mouse trap. Okay. So, ובני לוי נתתי כל מעשר בישראל לנחלו. לנחלו. חלף עבודתם, דא האלט איך יעצט? יא. חלף עבודתם, וואס מיינט חלף עבודתם? אנשטאט זייער ארבעט. אשר הם עובדים זיי ארבעטן צום עבודת אוהל מועד, די ארבעט פון אוהל מועד. ולא יקרבו עוד בני ישראל אוהל מועד. און אויך קומט צו שכר אויף דעם וואס זיי היטן, אז ס'זאל זיך מער נישט דערנענטערן אידישע קינדער, וואס זענען נישט קיין כהנים און לוויים, אל אוהל מועד צום אוהל מועד, דאס איז חטא, טראגן א זינד, למות, דורך דעם זאלן שטארבן, באקומט זיי שוין א מצוה פון דעם אז זיי protect ן אז אנדערע זאלן נישט צוקומען. ועבד הלוי הוא, דאס האט מען געלערנט אין זוהר, געדענקסט? און דער לוי ער האט געדינט צו ארבעטן, את עבודת אוהל מועד, די ארבעט פון אוהל מועד, והם ישאו עוונם, חוקת עולם, זיי די לוויים וועלן טראגן זייער זינד, ווייל די לוויים דארפן אנווארענען די אידן דערויף, זאלן זיי protect ן, חוקת עולם איז א אייביגע געזעץ זאל זיין, לדורותיכם צו ענקערע דורות, ובתוך בני ישראל לא ינחלו נחלה, און צווישן אידישע קינדער זאלן זיי נישט באקומען קיין שום ארבטייל, קיין אייגנטום, כי את מעשר בני ישראל, ווייל די מעשר פון די אידישע קינדער אשר ירימו לה', וואס זיי וועלן אפשיידן צום אייבערשטן תרומה, אן אפשיידונג. נתתי האב איך געגעבן ללוויים צו די לוויים לנחלה פאר א נחלה, על כן וועגן דעם אמרתי להם האב איך געזאגט פאר ענק בתוך בני ישראל צווישן אידישע קינדער, לא ינחלו וועלן זיי נישט באקומען נחלה אן אייגנטום. וידבר ה' אל משה לאמור, דער אייבערשטער גערעדט צו משה אזוי צו זאגן, ואל הלוויים תדבר ואמרת אליהם. אסאך מענטשן זאגן מיר אז זייט זיי לערנען חק, ווען מען הערט אויס די ליינען, זיי קענען שוין נישט שמועסן, זיי הערן צו יעדע זאך, דערמאנען זיך וואס מען האט געזאגט דא, וואס מען האט געזאגט דארטן, so די ליין איז געווארן אויס boring, זיי פלעגן עס הערן און זיי האבן אפילו נישט פארשטאנען וואס מען ליינט, און די זעלבע זאך מיט הפטורה, עס האט זיך גע change ט, די קריאת התורה האט זיך גע change ט פאר זיי נאכדעם וואס זיי האלטן מיט די חק. ואל הלוויים, און צו די לוויים, תדבר, תדבר, זאלסטו רעדן ואמרת אליהם, און זאלסט זאגן צו זיי, כי תקחו, אז, כי תקחו, ווען איר וועט נעמען מאת בני ישראל, פון אידישע קינדער, את המעשר, די מעשר אשר נתתי לכם, וואס איך האב געגעבן פאר ענק מאתם בנחלתכם, פון זיי אנשטאטס ענקער נחלה, והרמותם ממנו תרומת השם, מעשר מן המעשר, ער זאל עס אויך אראפנעמען פון דעם אפשיידונג, א צענטל פון די צענטל, דאס מיינט תרומת מעשר, ונחשב לכם תרומתכם, און עס זאל ווערן גערעכנט פאר ענק תרומתכם ענקער אפשיידונג, כדגן מן הקורן, אזוי ווי תבואה פון די שייער, אזוי ווי תרומה גדולה וואס דער בעל הבית שיידט אפ פונעם שייער, וחמליו, חמליו רעדט מען פון וויין אדער oil, וויין און oil, דאס איז זאכן וואס ווערן אנגעפילט, די טרוקענע זאכן קען מען אנפילן א בארג פון דעם, אבער וואסער פילט זיך אן, און וואס ס'פילט זיך אן פילט זיך עס אן, כמליו, מן היקב, פון די געצייטיגטע פרוכט פונעם cellar דארטן, כן תרימו, אזוי זאלט ענק זאלט עטס אפשיידן, גם אתם, אויך ענק אויך, די לוויים, תרומת השם, א אפשיידונג פון אייבערשטן מכל מעשרותיכם, פון אלע ענקערע מעשרות אשר תקחו, וואס עטס וועטס נעמען מאת בני ישראל פון די אידישע קינדער, ונתתם ממנו, און עס געבן פון אים את תרומת השם, די אפשיידונג פונעם אייבערשטן, לאהרן הכהן, צו אהרן הכהן, פרעגן שוין די מפרשים, אהרן הכהן, דער רעדט פון א חוקת עולם, אהרן הכהן, אהרן הכהן האט דאך expiration, ער גייט נישט לעבן פאר אייביג. ס'איז דא אויך א רמז פאר תחיית המתים. אלעס קומט צוריק. זאגט דער פסוק ווייטער, מכל מתנותיכם, פון אלע ענקערע געשאנקען, תרימו, זאת תרימו, זאלט איר אפשיידן את כל תרומת השם, אלע אפשיידונג פונעם אייבערשטן מכל חלבו, פון די בעסטע זאלט איר אפשיידן את מקדשו, זיין הייליגן חלק ממנו פון אים. ואמרת אליהם, און זאלסט זאגן צו זיי בהרימכם ווען עס אפשיידן את חלבו, זיין בעסטע תרומת מעשר ממנו פון אים ונחשב, וועט עס גערעכנט ווערן. דאס וואס בלייבט איבער ללוויים, צו די לוויים כתבואת גורן וכתבואת יקב ווי די תבואה פונעם שייער, אדער אזוי ווי די תבואה פון די פון די וויין לאויל, אזוי ווי ביי די ישראל איז די דין אז נאכדעם וואס ער שיידט אפ די תרומה זענען זיין תבואה און פירות חולין, אזוי אויך ביי די לוי, נאך וואס ער האט אראפגענומען תרומת מעשר פארן כהן, זענען די איבריגע תבואה און פירות חולין און ער קען עס נוצן ווי אזוי און ווען ער וויל. ואכלתם אותו בכל מקום, עטס קענטס עס עסן אין יעדן פלאץ, אתם ענק, וביתכם און ענקערע הויזגעזינד, כי שכר הוא לכם, ווייל ס'איז א באלוינונג פאר ענק, חלף עבודתכם אנשטאטס ענקער ארבעט, באוהל מועד, אינעם אוהל מועד, אויף אלע service וואס עטס טוטס. ולא תשאו עליו חטא, און עטס וועטס נישט טראגן קיין חטא אויף אים. בהרימכם ווען ער וועט אפשיידן את חלבו איז דאס בעסטע פון תרומת מעשר ממנו פון אים. ואת קדשי בני ישראל און די הייליגקייט פון אידישע קינדער, לא תכלו זאלט איר נישט פארשוועכן, כדי פארוואס ולא תמותו, און זי וועט נישט שטארבן, און אויב מען וועט יא פארשוועכן די הייליגקייט, וועט מען נישט שטארבן, ולא תמותו. וואו! צדיק היי. ninety five פסוקים זאגט ער דניאל סימן, די סימן איז דניאל. איך בין אמאל געווען, דניאל, איך בין אמאל געווען אין אוזבעקיסטאן. אין אוזבעקיסטאן. אין אוזבעקיסטאן איז דא א פלאץ ווי זיי זאגן דארט ליגט דניאל הנביא. נביא דניאל, prophet דניאל, ליגט דארטן. הגם כ'האב געמאכט נאכדעם א search, כ'בין געוואר געווארן ס'איז דא 13 versions מיין איך, אדער 12 אדער 13 locations ווי זיי זאגן אז דארטן ליגט דניאל. איינס אין שישאן, דארט מסתם די most original אין שישאן. און נאכדעם איז דא איבעראל, און אין אוזבעקיסטאן אויך, ווי קומט אריין דניאל אין אוזבעקיסטאן? עס איז נאך געווען פאר יאקאב. How did it happen? So האבן זיי מיך געזאגט א מעשה דעמאלטס. די מעשה גייט אזוי, און דאס טו איך לכבוד קלמי. איך האב געוואלט יעצט לויפן ווייטער, but קלמי זאגט איך זאל גיין ווייטער, גיי איך גיין ווייטער. די מעשה איז אזוי, מה שהיה כך היה. דער אוזבעקישער קעניג האט זיך געקריגט מיט דער שישאנער קעניג פון פרס. ס'איז געווען א מלחמה וואס האט אנגעהאלטן פאר 11 יאר. און אוזבעקיסטאן האט נישט געקענט בייקומען די Persians. און די יועצים זענען צוגעקומען זאגן, קוק אריין אין די היסטאריע, קיינער האט קיינמאל נישט געקענט בייקומען די פרסים. דו ווייסט פארוואס? ווייל זיי האבן די נביא דניאל באגראבן דארטן. און וועגן דעם האבן זיי הבטחה אז ווילאנג דניאל ליגט דארטן באגראבן קען מען נישט בייקומען פרס. אלזא זאל מען, וואס זאל מען טון? די קעניג פון אוזבעקיסטאן האט געשיקט א commando group זאלן גיין דארטן צו שישאן און ארויסגראבן דניאל און אים באהאלטענערהייט ביינאכט אריבערברענגען קיין אוזבעקיסטאן. והך קאווע, זיי האבן גענומען דאס, זיי האבן אים אויסגעגראבן, זיי האבן אים געברענגט קיין אוזבעקיסטאן, זיי האבן אים באגראבן, און על פי נס, אזוי פארציילן זיי, איז ארויסגעאנגעהויבן צו פליסן א טייך וואסער, און עס איז ארויסגעוואקסן א בוים. עס איז נאך דא עד היום הזה דער וואסער, און מענטשן האלטן עס פאר הייליג, און מען טובל'ט זיך דארטן, מען טרינקט די וואסער. די וואסער דארטן איז אויסגעוואקסן, און נאך נאך א נס וואס געשען דארטן איז, אז די מצבה וואקסט לענגער און לענגער און לענגער און לענגער און לענגער און לענגער יעדעס יאר. ווען איך בין דארט געווען, איז עס געווען אזוי לאנג, אונז זענען געווען בערך, I don't know, 60 מענטשן, און עס איז געווען פלאץ פאר יעדן איינעם צו שטיין ארום דעם קבר, און אנכאפן דעם קבר. שמאלע, לאנגע קבר. אינטערעסאנט אז די לעצטע, זייט מען כאפט pictures האט זיך עס נישט געוואקסן צופיל, וואס איך ווייס. אבער ביז ווילאנג די pictures האבן געוואקסן, אזוי זאגן זיי, איז געוואקסן, און ס'איז דא א mosque אויף דעם, די אראבער זענען האלטן זייער הייליג, הנביא דניאל, און זיי האבן דארט געווען. So, דאס איז די story מיט דניאל. ווי קומט אריין דניאל דא? דניאל איז די סימן וויפיל פסוקים איז דא אין די וואכעדיגע פרשה. צדיק היי, 95. דער זיווג זאל עולה יפה זיין. יפה איז גמטריא, וויפיל? 95. דער זיווג זאל עולה יפה זיין. ס'איז שוין דא א date פון מנחם'ס חתונה. יא, איז excited. Attention שדכנים. יעצט האבן מיר יעצט נאך אפאר וואכן וואס מ'קען זיך אנגרייטן פאר נאך שידוכים יעצט. זאגט די הייליגע, די הפטורה האב איך שוין געלערנט די וואך. מ'גייט אריין אין משניות. די היינטיגע משניות גייען מיר לערנען לעילוי נשמת רבי ברוך יודא בן רבי יואל. און מ'בעט א אז ס'זאל זיין טאקע שידוכים, און מ'זאל זען רפואות, און מ'זאל זען ישועות, סיי ווער ס'דארף האבן, וואס ס'דארף האבן, יעדער קען פורש זיין יעצט בשמו, וואס מ'דארף זאל מען בעטן, מ'קען שרייבן אויף א צעטל, מ'קען צינדן א לעכטל פאר רבי ברוך יודא בן רבי יואל, און מ'זאל געהאלפן ווערן מיט אלעם. איך בעט א שידוך אויך פאר מיין טאכטער, און א שידוך פאר אלע בחורים דא, און די אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל זען ישועות כהרף עין. שוין, יעצט גייען מיר אריינגיין דא. משניות אהלות פרק י ב. דא גייט זיין וויפיל משניות? יעצט גייען מיר עס גיין אביסל שנעל. עס איז אכט משניות. כ'האף קיינער וועט נישט זיין ברוגז אז איך גיי שנעל דא. ווייל ס'איז משנה, ווייל ס'איז אהלות וועגן טומאה און טהרה. לאמיר אריינגיין דא. זאגט די משנה אזוי, נסר, נסר מיינט א ברעט וואס ליגט, שהינתן על פי תנור חדש, א נייע אויוון, ס'ליגט on top פון די מויל פון די נייע אויוון, ועודף מכל מצדדיו, בפותח טפח, און די ברעט שטעקט זיך ארויס פון אלע זייטן א טפח. טומאה תחתיו, אויב ס'איז דא א טומאה, וואס מיינט א כזית מת, טריט איז צו אונטער די ברעט, כלים שעל גביו טהורים, איז עס א גוטע מחיצה אז ס'איז מאהיל, ס'מאכט א אוהל אז אינדרויסן פון דעם איז נישט דא די טומאה מער און ס'רייניגט אז אלע זאכן וואס זענען top פון דעם בלייבן טהור. טומאה על גביו, אויב די טומאה איז אויף די ברעט, כלים שתחתיו טהורים, basically ס'איז א גוטע ס'איז א גוטע אוהל. און ביי ישן און ביי אלטע אויוון טמא, איז די אויוון און די כלים זענען אדער אויף אדער אונטער די ברעט טמא. ווייל די ברעט באשיצט נישט די אויוון און אויך נישט די כלים, ווייל א אלטע אויוון הייסט א כלי. און מ'האט שוין געלערנט דאס אין פרק ו' משנה א', אז כלים מאכן א אוהל נאר אויף אריבערצוטראגן די טומאה, אבער נישט צו מציל זיין אז די טומאה זאל נישט צוקומען. רבי יוחנן אומר מטהר, רבי יוחנן זאגט אז ס'איז יא א חציצה, נתן על פי שני תנורים, אויב די ברעט ליגט אויף צוויי אלטע אויווענעס, טומאה ביניהם און א טומאה ליגט צווישן די צוויי אויווענעס הם טמאים, זענען זיי, די אויווענעס און די כלים, זענען טמא. רבי יוחנן אומר מטהר. משנה בית, סרידא, סרידא איז א אינטערעסאנטע זאך, וואס איז סרידא? סרידא, די ברטנורא זאגט כמין שבחו של חרס, ס'איז אזא ערדענע גלאטערע ברעט, ס'איז דא אנדערע פשטים פון דעם וואס ס'איז, שהינתנו על פי התנור, ס'ליגט אויפן מויל פון אויוון, מוקף צמיד פתיל, די אויוון איז פעסט צוגעקלעבט ביי זיין מויל, טומאה תחתיו, אויב די טומאה ליגט אונטער דעם או על גביו אויף זיין top, הכל טמא איז אלעס טמא, כנגד אוירה של תנור, טהור, טומאה כנגד אוירה של תנור, כנגדו על הרקיע, טמא, משנה ג', נסר, נאכאמאל א ברעט, שנתן על פי תנור ישן וואס ליגט אויף אן אלטער אויוון, יוצא מזה ומזה טפח וואס גייט ארויס און שטעקט זיך ארויס אויף די רעכטע זייט און אויף די לינקע זייט די טפח, אבל לא מן הצדדים, אבער נישט פון די אנדערע זייטן, טומאה בצד זה, אויב ס'ליגט די טומאה ליגט אויף איין זייט כלים שבצד השני טהורים, רבי יוסי מטמא, הבטח, בטח איז א וואנע, א וואנע טראגט נישט אריבער די טומאה, אינו מביא את הטומאה. היה בו זיז, אויב אויף דעם אויף דעם ברעט איז דא אן איבערברעט וואס גייט פון מזרח צו מערב, רבי אליעזר אומר אינו מביא את הטומאה, אז די ס'טראגט נישט אריבער די טומאה, רבי יהושע אומר רומס הבטח כאילו אינו, מ'נעמט אן ווי גלייך די וואנע איז נישט דא, והזיז העליון מביא את הטומאה, און די אויבערשטע איבערברעט טראגט איבער די טומאה, ווייל למעשה שטעקט זיך ארויס א שטיקל האלץ ביי אלע פיר זייטן. משנה ד', סנדל של עריסה, דאס איז א מעטאלנע שיך וואס ליגט אונטער די פיסלעך פון א קינדער, פון א carriage, נישט א carriage, א crib, וואס ליגט אויף די אונטערשטע, אויף די אויבערשטע שטאק, שפחתו בתוך הבית, וואס די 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 פיסל איז דורכגעבראכן א לאך אין די floor, אזוי אז מען זעט עס אריין אין די אונטערשטע שטוב, אם יש בפותח טפח, אויב ס'איז דארטן אין די לאך אפען א טפח, הכל טמא, איז אלעס אין אויבערשטע שטוב טמא. ואם לאו, מונין בו כדרך שמונין במת, ציילט מען אזוי ווי מען ציילט ביי א מת, דאס הייסט, אלעס ווערט טמא לויט די זעלבע הלכות ווי ביי רעגלעך אנרירן א מת, די מת נשיך וואס איז אינעווייניג אין דאך איז אזוי ווי די אוהל פונעם מת, ווערט אבי אבות טמא און טמא זיבן טעג, און אזוי. משנה ה', קורות הבית והעליה, די די beams, די ברייט וואס איז א טפח, פון שטוב און פון די אויבערשטע שטוב, שאין עליהן מעזיבה, וואס זענען נישט באשמירט מיט ליים, והן מכוונות, און זענען פונקט איינע קעגן די אנדערע, טומאה תחת אחת מהם, אויב די טומאה ליגט אונטער איינע פון זיי, תחתיה טמא, די כלים אונטער יענעם beam ווערן טמא, בין התחתונה לעליונה, צווישן די אונטערשטע און די אויבערשטע, ביניהם טמא, על גבי העליונה כנגד על גבי הרקיע טמא, היו העליונות כבין התחתונות טומאה תחת אחת מהם, תחת כולן טמא, על גביהם כנגדו על הרקיע טמא. משנה ו', קורה שהיא נתונה מכותל לכותל וטומאה תחתיה, אם יש בה פותח טפח מביאה את הטומאה תחת כולה, ואם לאו טומאה בוקעת ועולה, בוקעת ויורדת. די טומאה גייט ארויף און זי גייט אראפ. כמה יהיה בהקיפה ויהיה בה פותח טפח, בזמן שהיא עגולה, אויב די באלקן איז קיילעכיג, זאל עס רינדעכיג. הקיפה שלושה טפחים דארף זיין אין זיין ארום דעם דריי טפחים. בזמן שהיא מרובעת, אויב ס'איז א square, ארבעה, דארף זיין פיר טפחים. שהמרובע יותר על העיגול רביע, ווייל די ארומנעם פון א פיר corner איז מער ווי די ארומנעם פון א קליין פון א circle מיט א פערטל, אזוי האט מען שוין געלערנט מסכת סוכה מיין איך אויכעט אז די די איבריגע איז א פערטל. משנה ז', א פערטל מיט אביסל זאגט תוספות מיין איך. משנה ז'. עמוד שהיא מוטל לאויר, א רינדעכיגע קלאץ וועלכע ליגט אויף די ערד אונטער די פרייע לופט, נישט אונטער א דאך. אם יש בהיקפו עשרים וארבעה טפחים, אויב ס'האט אין זיין ארומנעם 24 טפחים, מביא את הטומאה תחת דופנו, טראגט ער אריבער די טומאה אונטער זיין וואנט. יעצט קענסטו אריינקוקן אינעווייניג מיט די גאנצע חשבון דא. ואם לאו, טומאה בוקעת ועולה בוקעת ויורדת. משנה ח', כזית מן המת מודבק לאסקופה, אבער א כזית פלייש פון א מת איז צוגעקלעבט צו די שוועל טרעפ. וואס הייסט די שוועל? די שוועל, די אסקופה. רבי אליעזר מטמא את הבית, רבי יהושע מטהר. היה נתון תחת האסקופה, אויב די טומאה ליגט אונטער די שוועל, ידון מחצה למחצה, ווערט גערעכנט העלפט אויף העלפט. מודבק למשקוף, אויב די טומאה איז צוגעקלעבט ביי די אויבערשטע שוועל פון דרויסן, הבית טמא. רבי יוסי מטהר. היה נתון בתוך הבית, אויב די טומאה איז געלעגן אין שטוב, הנוגע במשקוף, ווער ס'רירט אן די אויבערשטע שוועל, טמא איז טמא. הנוגע באסקופה, רבי אליעזר מטמא, רבי שמעון מטפח למטה טהור מטפח למעלה טמא. זאגט די גמרא מסכת נדה דף כ"ב עמוד ב', המפלת איינער וואס איז מפיל כמין דגים, אזוי ווי א שטיק וואס זעט אויס ווי א פיש, איז ער טמא נאר אויב מיט די שטיק איז אויך ארויסגעגאנגען דם. פרעגט די גמרא וליפלוג נמי רבי יהודה בהא, זאל זיך רבי יהודה אויך קריגן אויף דעם סיפא? אמר ריש לקיש מחלוקת שנויה ברבנן היא. רבי יהודה קריגט זיך טאקע אויך אויף דעם דין פון המפלת דגים. רבי יוחנן אמר אפילו תימא רבי יהודה, עד כאן לא קאמר רבי יהודה התם, אלא גבי חתיכה דעביד דם דקריש, אז ס'ווערט פארגליווערט, והוי חתיכה און ס'ווערט אזוי ווי א שטיק, אבל בריאה לא הוי, אבער א דם נידה קען נישט פארגליווערט ווערן אין א פארעם פון א באשעפעניש אזוי ווי א צורה פון א פיש. אלא הך לישנא דאמר רבי יוחנן באי אפשר לפחיתת הקבר בלא טעם קמיפלגי. און נאך די צווייטן לשון וואס רבי יוחנן האט געזאגט, די מחלוקת פון תנא קמא מיט רבי יהודה, ביי א פרוי וואס האט מפיל געווען אין א חתיכה, איז צו א פרוי קען עפעס געבוירן עס זאל נישט ארויסקומען קיין דם. רבי יהודה מטמא געווען ווייל ער האלט אז עס קען נישט זיין אז א פרוי זאל עפעס געבוירן אן דם. ליפלוג נמי רבי יהודה בהא, מאן דמתני הך לישנא מתני הכא, רבי יוחנן, וריש לקיש, דאמרי תרוייהו, במחלוקת שנויה ורבנן היא. די משנה גייט לויט די רבנן, לויט רבי יהודה אפילו זי האט נישט געזען קיין דם איז זי אויך טמא צוליב פתיחת הקבר. זאגט דער זוהר הקדוש, תא חזי קום און זע, כיוון דאהיל שבתא, מען האט דאך שוין געלערנט פאריגע וואך אז ס'קומט פרייטאג, עס קומט אלע פייערס לעשן זיך אויס ביז ס'קומט די ביז ס'קומט די הבדלה, right? כיוון דאהיל שבתא אזוי ווי ס'קומט אריין שבת ואיסתמר ההיא מדורא און ס'ווערט באהאלטן דער פלאם פייער וואס ס'ווערט אנגערופן די סוד פון די קליפת נוגה וואס דארטן איז באהאלטן און ס'באהאלט זיך אין די לאך פון די תהום הגדול, געדענקסט האבן גערעדט וועגן דעם? פרשת שלח פרייטאג, כל עשן דאשא קשיא, אלע פייערס פון פייער זענען שווער פון די כוחות הדין, ואתכפיין עס באהאלטן זיך און זיי זענען מכניע, ואפילו אשא דגיהנם אפילו די פייער פון די גיהנם באהאלט זיך אויך, וחייבין דגיהנם אית לון נייחא. און די רשעים פון די גיהנם האבן מנוחה, וכולא תתא ועילא, סיי אויבן און סיי אונטן, אית להו נייחא, האבן דעמאלטס סיי די וואס איז דא אויבן און סיי וואס זענען אונטן, אלע פון די רשעים פון גיהנם האבן דעמאלטס מנוחה. כד נפיק שבתא ווען ס'גייט ארויס שבת, ומברכין ישראל על נורא, און די אידן מאכן א ברכה אויף אויפן פייער, מ'מאכט בורא מאורי האש, כדין דעמאלטס נפקין כל עשן דמסתמרן קומען ארויס אלע פייערס האבן זיך באהאלטן כל חד וחד לאתריה, יעדער איינער גייט צוריק צו זיין פלאץ, ווייל ס'איז שוין געווארן נמתק די דינים, ס'גייט שוין נישט מזיק זיין. ובגין דלא לאסתערא אשא אחרא כתיב, וועגן דעם שטייט לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, אז מ'זאל נישט אנצינדן קיין פייער אין שבת. אה, וואס מיינט צו זאגן אז מ'זאל נישט גורם זיין אז דער פלאם וואס ברענט זאל שורה זיין אין שבת דורך דעם וואס מ'צינדט אן אין שבת א פייער, והא אוקמוה דאס האט מען שוין געלערנט. פרעגט ער, אשא דמדבחא אמאי, זעסט דאך אש טמא תוקד על המזבח לא תכבה, אויפן אש מזבח פארוואס האט מען געצינדן שבת? די אש איז דאך מעורר דינים זאגסטו? ענטפערט ער, אלא כד אהיל שבתא, ווען ס'קומט אריין שבת כרוזא קרי בכולהו רקיעין, רופט מען אויס אין אלע הימלען, אתתקנו רתיכין! גרייטס אן די וועגענער, אתתקנו משריין, גרייטס אן אלע שיירות, לקדמא מאריכון, פאר ענקער האר, וואס איז די האר? כדין דעמאלטס נפיק חד רוחא מסיטרא דדרום גייט ארויס איין רוח פון די צד דרום, וואס דאס איז די צד החסד פון דרום, וההוא רוחא און דער רוח מתפרש על כל אינון חיילין ומשריין דלסטר ימינא, זיי שפרייטן זיך אויס דארטן פאר אלע הערשאפטן און אלע מחנות פון די רעכטע זייט ואתלבשין ביה, און זיי טוען זיך אן מיט אים, וההוא רוחא אקרי, דער רוח ווערט אנגערופן וויאזוי? לבושה דיקר דשבתא, דער לבוש פון כבוד פון שבת, כדין דעמאלטס פתורא דהאי עלמא מתתקנא בחד היכלא, אלע טישן פון דעם די וועלט, מענטשן גרייטן צו שבת טישן, הערליכע שבת טישן, אלעס ווערט אנגעגרייט אין איין גרויסן היכל, וואס דארטן איז א picture פון יעדן איינעם פון אלע אידן, און זיין שבת טיש. אלעס ווערט דארטן אויפגעשפילט. זכאה וואויל איז חילקא דהאי בר נש, פאר דעם מענטש, דסדירא פתורא אתחזי תמן כדקיות, וואס זיין טיש איז דארטן פארגעשפעלט הערליך שיין. וקיימא כולא מתתקנא בלא כיסופא, און אלעס דארטן מתוקן אן קיין שום בושה, איניש כפום חיליה, יעדן לויט זיין כח. איי וואס ער האט געפרעגט פריער וואס טוט זיך מיט מזבח, איז שפעטער אין די זוהר, דף רך, זעט מען דארטן די continuation אז די אש פון מזבח איז געקומען פון מידת גבורה פון קדושה, וועגן דעם איז עס דוחה די חיצונים, און ס'איז דא צו fight ן די דינים, ס'איז נישט מעורר דינים, פארקערט ס'איז fight די דינים, און ס'העלפט צו אז ס'זאל זיין המתקות, ס'זאל זיס ווערן די דינים. אבער דאס איז א מורא'דיגע זאך, אז ווען איינער מאכט א שבת'דיגע טיש, זאל ער וויסן די שבת טיש איז נישט נאר דא אונטן זאגן די געסט אה ס'איז פיין געווען, ס'איז שיין געווען, די קינדער זאגן מאמי די זופ איז געווען delicious, דאס גייט אין הימל אויכעט, אין הימל באקומט יעדער איינער זיין אויף מיט זיין נאמען מיט זיין טיש, און ווען מ'גייט צום רבינ'ס טיש, דאס איז צום טיש, וואס גייט מען שוין בענקל, ווייל די טיש איז דאס גייט ארויף אויבן אין הימל, און מ'איז proud צו קענען זיין ביים טיש פון דעם רעבן, ווייל מ'רעכנט אויס יעדנ'ס נאמען. ווי איז יענער געווען? ביי דעם דעם טיש. אה, יענע טיש ווי מ'האט זיך גע fight די גאנצע צייט. יענע טיש ווי מ'איז נישט געווען אנגעגרייט געהעריג. אהא. אבער אויב גייט מען צו א צדיק'ס טיש זאגט מען, אה, יענער איז געגאנגען צום צום רעבנ'ס טיש. אה, ער איז עס. ער גייט דאך צום רעבנ'ס טיש. אה. זאגט דער הייליגער רמב"ם הלכות שבת פרק ט', הנוטל ציפורניו, by the way, איך האב נישט געהאט אנגעגרייט די זוהר, איך האב עס יעצט געלערנט דא, איך האב נישט געמאכט קיין mistakes. דער הייליגער רמב"ם הלכות שבת פרק ט', הנוטל ציפורניו, איינער וואס שניידט אפ זיינע נעגל, מען רעדט אין שבת, או שערו אדער זיין האר, או שפמו אדער זיינע mustache, זיין וואנטשעס, זיין שנויצן, או זקנו אדער זיין בארד, הרי זה תולדת גוזז, ס'איז א תולדה פון גוזז, וחייב און ער איז חייב. והוא, דאס אלעס רעדט זיך, שיטול בכלי, אז ער שניידט עס מיט א כלי, א מעסערל אדער א שערל, אבל אם נטלם בידו, אויב ער האט עס אפגעשניטן די נעגל אדער די האר מיט די הענט, בין לו, סיי מיט זיין אייגענע נעגל, בין לאחר, סיי פאר א חבר'ס, פטור, איז ער פטור, וכן החותך יבלת מגופו, איינער וואס איז די דין, איינער וואס האט אפגעשניטן א ווארצל וואס וואקסט אויף זיין אויף זיין body, בין ביד בין בכלי פטור, בין לו, בין לאחר, סיי פאר אים און סיי פאר אנדערע. און מותר לחתוך יבלת במקדש, אין בית המקדש איז דאך געווען א פראבלעם אז טאמער איינער האט א ווארצל הייסט עס א בעל מום, האט מען עס געמעגט אראפשניידן, דער רמב"ם דא רעדט פון די כהן, אנדערע פלאץ זאגט מען וועגן די קרבן, די קרבן אויב די קרבן האט געהאט א ווארצל. אבל לא בכלי, נישט מיט קיין כלי. ואם היתה יבשה, אויב ס'איז געווען טרוקן, חותך אף בכלי, ועובד עבודה, ער קען טון די עבודה. הנוטל שערו, אויב איינער שניידט אפ זיינע האר מיט א כלי, בכלי מיט א כלי, כמה יטול ויהא חייב, וויפיל האר דארף ער אפשערן עס זאל זיין חייב? שתי שערות. אויב האט ער אפגעשניטן צוויי האר איז ער חייב. ואם ליקט לבנות מתוך שחורות, אויב האט ער ארויסגעקליבן ווייסע האר פון שווארצע, יא, אפילו אחת חייב, אפילו איינס איז מען שוין מחיוב, און דאס האט שוין נישט מיט שבת, אפילו אינמיטן די וואך אויכעט, ווייל ס'איז א issue מיט לא תלבש. ציפורן שפירשה רובה, אויב א נאגל האט זיך אפגעריסן און א קליינע שטיקל הענגט נאך, אה דאס איז painful, האסט שוין אמאל געהאט דאס? איין נעגל הענגט אזוי און ס'איז נאכנישט, ס'העלפט, ס'הענגט, די גאנצע זאך הענגט, but ס'איז נאכנישט, דאס, די רוב הענגט, וציצין של עור שפירשה רובם, אדער שטיקלעך הויט האבן זיך אפגעריסן ארום די נעגל פון די פינגער און ס'הענגט נאך אביסל, אם פירשה כלפי מעלה מצערות אותה, אויב זיין אויער אויפגעריסן צו די הייך, ס'טייטש ס'דא זאגן ס'מיינט די הויך פון די פינגער, אנדערע זאגן ס'מיינט צו די זייט פון די קערפער, אז ער האט שמערצן פון דעם, האט pain פון דעם נעגל אדער פון די שטיקלעך הויט, מותר ליטול אותן בידו, מעג ער עס אראפרייסן מיט די הענט, אבל לא בכלי, נישט מיט קיין כלי, ער קען נישט נעמען קיין nail clipper און אראפקלאפן, ואם נטלם בכלי, פטור, אויב ער האט יא אראפגענומען מיט די כלי איז ער פטור טאמער האט זיך מצער געווען, אבער ואם אינו מצער אותו, אויב עס האט נישט ער האט נישט געהאט קיין pain פון דעם, אפילו בידו, ס'טאר מען אפילו נישט מיט די האנט אראפנעמען, ואם לא פירשה רובן, און אויב ס'איז זיך נישט אראפגעריסן די רוב פון די נעגל אדער פון די הויט, אפילו מצער אותו, אפילו ס'טוט נישט וויי, אסור לנטלם בידו טאר עס נישט אראפנעמען אפילו מיט די הענט, ואם נטלם בכלי, אויב ער האט עס אראפגענומען מיט די האנט, מיט די כלי, חייב וחייב. זאגט די הייליגע מוסר ספר חסידים סימן צדיק ד' ninety four, הן יקטלוני לא אייחל, אפילו דער אייבערשטער וועט מיך הרג'נען וועל איך ווייטער האפן און גלייבן אין אים. ישים אדם על לבו, א מענטש זאל זיך נעמען אין הארצן און זאל זיך באטראכטן ויקח משל, ער זאל נעמען א משל און זיך לערנען א קל וחומר מן הפרשים ההולכים למלחמה, די רייטער אויף די פערד וואס גייען אין מלחמה להראות גבורתם צו ווייזן זייער שטארקייט במצוות אדוניהם, ווייל זייער האר האט זיי געהייסן, זיי באפעלן, זיי גייען yes sir! Yes sir! Yes! מען גייט אין א מלחמה, ולא נסים מפני חרב, זיי לויפן נישט, פונקט פארקערט, זיי לויפן אריין אין די enemy אריין. ונפצעים, זיי ווערן פארוואונדעט, ונהרגים, זיי ווערן געהארגעט אין מלחמה. וכל זה אינו רק מפני כלימה, דאס טוען דאס טוען זיי נאר צוליב שאנדע, פארוואס? כי תחשב כלימה אם ינוסו, ס'וועט זיין א מורא'דיגע שאנדע אויב זיי וועלן אנטלויפן פון די מלחמה. ובמותם, און זיי וועלן שטארבן במלחמה, לא יקבלו שכר מאדוניהם, זיי גייען דאך נישט באקומען באצאלט פאר דעם, און דאך טוען זיי דאס. אנחנו, אונז, אוואדע! וואס אונז טוען מיר די מצוות פון אייבערשטער נישט ווייל א שאנדע און נישט ווייל מיר באקומען א לוינונג נאכדעם, נאכן טויט. על אחת כמה וכמה שיש לנו לסבול צרות ויסורים, דארף מען זיך אוודאי אננעמען די צרות און די יסורים מיט ליבשאפט, אלעס וואס די אייבערשטער האט גוזר געווען אויף אונז, אף להשליט נפשותינו, און נעמען אויף אונז זיין גרייט למות און שטארבן על מצוות מלכינו אדון כל יתברך שמו, אונז גיימער אזוי crazy פארן באשעפער אז we're going to die for that, אונז גיימער, I'm dying for him, אני מת עליו זאגט מען אויף לשון קודש, איך שטארב פאר אים, מיינט זאגן רבונו של עולם I'm ready, איך שפרינג אריין אזוי ווי די הייליגע רבי מאיר זאגט, מ'זאל imagine א פייער זאגט באשעפער, אה, שפרינג אין פייער פאר דיך, כ'גיי ממש crazy, לעולם אל יבקש אדם מהקדוש ברוך הוא דבר שאינו ראוי, בעט נישט פון די אייבערשטער א זאך וואס איז נישט פון די nature, don't go out of nature, באשעפער מאך אז דא זאל אראפקומען צוויי טריליאן דאלער, וואס טוסטו? נישט אז די אייבערשטער קען נישט, די אייבערשטער קען אלעס, but טו דאס נישט, אף להשליט נפשותינו, ווי האלט מען? ניין, כגון, אדער ער בעט, שתלד אשתו, זיין פרוי זאל געבוירן לשמונה חדשים, ויהיה הוולד, ויחיה הוולד, די זיין ווייב זאל געבוירן ביי אכט חדשים די קינד זאל לעבן, ס'גייט דאך נישט אזוי, מ'דארף לעבן ניין חדשים, אוי, יהי רצון שאהיה בכרך הים, באשעפער מאך איך זאל יעצט זיין אין די באהאמאס, כ'וויל יעצט זיין די אנדערע זייט פון ים אויף island, אף על פי שיש יכולת ביד הקדוש ברוך הוא לעשות כן, כאטש דער אייבערשטער קען דאך דאס אלעס טון, הרי זו תפילה שווא, הייסט עס א אומזיסטע תפילה, because דער אייבערשטער וויל נישט טון א זאך וואס איז outside of טבע, טבע איז אויך דער אייבערשטער, טבע איז די מאטריע אלקים, הטבע. ווייל nature מיינסטו, נא, דאס איז nature, nature איז אויך דער אייבערשטער, וואס הייסט אויך דער אייבערשטער, דער אייבערשטער האט באשאפן nature, נישט אויכעט, nature איז דער אייבערשטער, דער אייבערשטער האט באשאפן אז עס זאל רעגן רעגנט, אז ס'וואקסט וואקסט, נישט אז okay באשעפער דו רוק דיך אין די זייט, לאמיך nature, let nature take its course, און אויב ס'ארבעט זיך נישט אויס זאל איך דיך בעטן זאלסט מיך קומען העלפן. You're missing out the whole thing. אלעס איז דער אייבערשטער. אסור לקבוע בתפילתו שבח אחר. מיטן דאווענען שמונה עשרה זאל מען נישט צולייגן עקסטערע שבחים. אבל כל היום כולו, אבער אינמיטן טאג, אם רוצה לומר שירה ותשבחות תבוא עליו ברכה. רבותי! מען וויל דאנקען דעם אייבערשטן אינמיטן טאג, געזונטערהייט. רבותי האטס א beautiful לעכטיגע הערליכע זיסע שבת, ברוך השם לעולם לעולם אמן ו. אמן. אמן. Thank you.